Маҥнайгы учуутал Марфа Васильевна. Мин маҥнайгы учууталым аата Князькова Марфа Васильевна. Александра Дмитриевна. Решетникова Оксана Гаврильевна. Мин маҥнайгы учууталым Сорокомова Любовь Петровна. Арина Андреевна Улыткина. Бастакы учууталым биһиэхэ былаана маннык 79 сыллаахха киирбиппит, онно наһаа үчүгэй кыраһыабай баҕайы Валентина Владимировна диэн кыыс кэлэн учууталлаабыта. Ол гынан баран кини биһини первый кылааһы бүтэрбитэҕэ. Хомойуох иһин баран хаалбыта. Онтон иккис кылааска улаана Барашкова Наталья Федоровна кэлэн үөрэппитэ. Төҥүлүгэ Мэҥэ Хаҥаласка оскуоланы бүтэрбитим, оскуолаҕа киирбитим, маҥнайгы учууталым Анна Васильевна. Шилова Дарья Архиповна. Бастакы воспитателым Яна Борисовна Саргылана Егоровна. Слепцова Августина Степановна, Дмитриева Елизавета Гаврильевна, Аммосова Галина Афанасьевна, оннуттан музыкальный руководительбит Надежда Захаровна Дьячковскаяны наһаа өйдүүбүт кинилэри. Протодьяконова Мария Васильевна, эбээ Майя диир этим, уонна эбээ Татьяс диэн Оконешникова Татьяна Николаевнаны наһаа өйдүүбүн, уонна повары өйдүүбүн. Лыткина Александра Спиридоновнаны уонна Копырина Александра Ефимовнаны өйдүүбүн. Самый сөбүлүүр предметин? Оскуола сылдьан да? Оскуола сылдьан сөбүлүүр предметим физкультура этэ. Ол иһин билигин даҕаны физкультураны бэринэн ылыһын Самый сөбүлүүр предмет история. Сөбүлүүр предмети физкультура этэ. Математика, физкультура. Русский язык и литература. Перечетом русский литература. Трудно зоология. Биология, физкультура. Олоххо улахан суолу арыйбыт учуутал Улахан суолуттан учуутал барыта арыйдаҕа. Анастасия Николаевна Ефремова буолар. Бэһис класстан он биирис класска диэри үөрэппит учууталым Варламова Матрена Михайловна. Ааттан олоҕум суолун көрдөрбүт учууталларынан мин аахтарбын, Олоҕум суолун деп мин хайдарбар, үүнэрбэр кэмнэспит учууталлар баҕар Онно кыра эрдэхпиттэн ыланы ити учуутал ааттаммыт учууталлар тастарынан өссө ким бар этэ Продленкаҕа ким этэ Ефимова Евдокия Дмитриевна продленка үөрэппитэ. Кини биһиэхэ иккис класс оҕолоругар Өксөкөлөөх Өлөксөй эттэ мэтириэтин ааҕарын наһаа өйдүүбүт. Онон кинигэ хаартыскаларын көрдөрөр этэ. Маннык бу маннык диэн наһаа кини сиэрик тастаах кинигэлээх этэ. Нуучча тылын учуутала Киринская Маргарита Иннокентьевна кини уроктарын наһаа сөбүлүүр этим. Кини уроктарынан кынаттанаммын, элбэҕи билэммин учуутал буоларга санаммытым. Кини миэхэ олук ууран биэрбитэ. Биһиэхэ төрдүс кылааста уон биирис кылы Варвара Ивановна Федорова үөрэттэ, уонна кини биллэн турар. Усталарга, устатыларга баҕа санааҥ эҕэрдэ. Күндү учууталлар, воспитателлар, эһигини бу профессиональнай үлэҕит бырааһынньыгын айтитик истиник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ тулууру, ситиһиини уонна элбэх үгүс махталы. Үлэлэригэр үрдүк ситиһиини, доруобуйаны. Учуутал күнүнэн үөрэтэ сылдьыбыт учууталларбын барыларын эҕэрдэлиибин. Отон мин үөрэппит учууталлар баар бу билиҥҥээҥи оҕолорбун үөрэтэ сылдьаллар. Барыларыгар оттон кинилэр чопчута үлэлэригэр үрдүк ситиһиини, дьолу, саргыны, доруобуйаны баҕарабын. Этэҥҥэ артыннар үчүгэй доруобуйаны тус олохтору ситиһиилэри бара кэрэни үчүгэйи. Воспитателларбын уонна учууталларбын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны уонна үчүгэйдик үөрэттинэр уонна зарплата. Учууталлары, воспитателлары идэлээх күҥҥүтүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьоллоо, доруобай, дьоллоох буолун. Үлэҕитигэр ситиһиилэри. Уонна учууталбын Евдокия Семеновнаны идэлээх тугунан бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. доруобай дьоллоох буоллун. Учууталларбар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, бэйэҕитин харыстанын уонна уһун дьоллоох олоҕу. Күндү учууталларбытын учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Туох баар баҕа санааҕыт барыта туоллун, хаһан да ыалдьыман, хомойуман, куруук доруобай сылдьын. Биир учууталбытын Марфа Васильевнаны уонна Дарья Филипповнаны бу кэлбит учууталлар күннэринэн биир дьиэ кэргэн аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ. Баҕарабыт кэлэр кэнчээри ыччаттары кэрэҕэ, үтүөҕэ, сырдыкка уйа тураргытыгар өссө да элбэх үөрэнээччилэри уонна элбэх ситиһиилэри. Учууталлар, учууталлар күннэринэн Алаҕар орто оскуолатын эҕэрдэлиибин уонна чуолаан Мария Алексеевнаны учуутал күнүнэн үрдүк, үрдүк ситиһиини. Учууталлар күннэринэн Алаҕар орто оскуолатын учууталларын идэлээх өҥөтүнэн эҕэрдэлиибин. Ыарахан кэм үүнэн турар. Хаҥа тугу баһылыырбыт кэллэ дистанционнай үөрэхтээһин диэни. Оттон доруобуйаҕытыгар доруобай буолун, үлэҕитигэр ситиһиилэри хаҥаартык тарҕаллан истин.